Ne te vante pas de ta technique, du prestige de ton maître. Ma frappe, y'a personne qui l'arrête. Le rap, c'est comme la boxe, ce sont ceux qui frappent le plus fort qui l'emportent. Bienvenue sur Watch Mojo Français, et aujourd'hui nous faisons le décompte de nos choix des meilleurs punchlines du rap français. Respecte ta carte vitale, si t'aimes pas te faire juger, vivre à Paris sera ta peine capitale. Nous publions de nouvelles vidéos chaque jour, alors abonnez-vous et activez la petite cloche pour votre dose quotidienne de Watch Mojo. Pour mériter une place dans ce palmarès, les paroles doivent être en français et avoir été enregistrées sur disque ou mixtape. Pour le battle rap, on vous suggère notre top sur les punchlines des rap contenders. Nous évaluons l'intelligence des textes, l'efficacité des sonorités et l'humour. Et bien entendu, on n'accepte qu'une seule punchline par rappeur. Numéro 10. À trop haïr les noirs, Le Pen fait des nuits blanches, essaye encore La Fouine. Après son clash avec Booba, La Fouine n'a plus peur de personne. Il balance ce coup de poing au FN dès les premières minutes de la chanson inspirante Essaye encore. À l'école, ils ont coupé l'arbre, comment choisir ma branche? À trop haïr les noirs, Le Pen fait des nuits blanches. La punchline est brillante car Fouine y fait un contraste audacieux entre le noir de la peau et les nuits blanches de Le Pen. Et si les portes se ferment, même dans la merde, frérot, n'oublie jamais. Il brosse une image frappante de la chef du Front National, incapable de dormir tant sa haine et son racisme la ravagent. Voilà comment on amorce un tube. Je suis qu'un petit rappeur, j'aurais pas le prix Nobel, mais quand je sors l'album, c'est le jour de l'an, la hit Noël. Numéro 9, je vais me tatouer Love sur les phalanges pour te frapper avec amour, tapis moquette, 7 Gecko. Si un soir tu vois une étoile qui brille dans le ciel, c'est que je suis mort et que je joue avec ma Rolex présidentielle. Love sur un point, hate sur l'autre. C'est une image classique du cinéma qu'on a d'abord vue dans La Nuit du Chasseur, puis Do the Right Thing. Grand adepte du 7ème art, Seth Gecko nous montre sa culture cinématographique en remettant le symbole au goût du jour dans son single Tapis Moquette. Je vais me tatouer Love sur les phalanges pour te frapper avec amour. Je porte le Marcel comme un chauffeur poids lourd. Ici, pas question d'avoir une main pour l'amour et une pour la haine, il frappe avec son poing Love, tout simplement. C'est une punchline directe et brutale du pur Seth Gecko. Paris, ça va ou quoi? Numéro 8, comment veux-tu que je mène une vie de rêve alors que je ne dors plus? Espérance de vie, Youssoupha. La peur partout, de partout on se connaît. Parle-nous d'amour avant de nous parler de money. Youssoupha a le sens des mots et son tube de 2012, Espérance de vie, est rempli de punchlines qui font réfléchir. Quand vient la mort, on t'enterre sans tes milliards. Est-ce que t'as déjà vu un coffre-fort à l'arrière d'un corbillard? Mais la ligne la plus touchante est celle où il contraste la vie qu'il rêve d'avoir avec les nuits sans sommeil qu'il passe pour y arriver. Cela fait naître un joli paradoxe. Peut-il continuer à rêver s'il a arrêté de dormir? Comment veux-tu que je mène une vie de rêve alors que je ne dors plus? C'est aussi une référence à La Vie de rêve, une réplique culte de Scarface. La vie de rêve? On te dit quoi il faut penser ou quoi écrire, quoi faire. Être le mouton tu aimes avec le troupeau des bêtes. Bah hey, pour les 3 prochaines minutes, je veux qu'on m'appelle Jimmy Punchline. Numéro 7, ma gueule de bois ferait passer Pinocchio pour un vrai petit garçon, Jimmy Punchline, Aurel San. C'est le retour de la légende de Jimmy, même si je peux craquer à tout moment comme les jambes de Djibril. Avec un titre comme Jimmy Punchline, on s'attend à ce qu'Aurel San balance des phrases choc et on n'est pas déçu. Il nous offre 3 minutes de punchline plus folles les unes que les autres. Jimmy, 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 viens, t'ôter la vie, je t'envoie en chimie, chimio, chimio, thérapie. Difficile de faire mieux que cette comparaison délirante avec Pinocchio où il joue sur les deux sens de l'expression gueule de bois. Trouve-moi en pleine méditation. Dans un débit de boisson, ma gueule de bois ferait passer Pinocchio pour un vrai petit garçon. Sa gueule de bois, lui, due à l'alcool, est si prononcée qu'à côté de lui, Pinocchio ressemble à un véritable humain. Il fallait y penser. Numéro 6, une marque de luxe m'a dit on veut pas de rap, tu connais les chéris, j'ai dit tant pis tranquille, moi je parle app, le lendemain je me suis tapé leur égérie. Égérie, Nekfeu. Je suis devenu celui dont t'aurais rêvé, celui que je rêvais d'être, tu me suis. Ce n'est pas pour rien que Nekfeu a fait tourner toutes les têtes en 2015 avec son album Feu. L'album, certifié diamant, a été lancé par le premier single Égérie, où le rappeur construit des rimes impressionnantes en verlan. Une marque de luxe m'a dit on veut pas de rap, tu connais les chéris, j'ai dit tant pis tranquille, moi je parle app, le lendemain je me suis tapé leur Égérie. Égérie avec les chéris, les riches et pas de rap avec je parle app, je parle pas. Entre ses rimes acrobatiques, il nous raconte une histoire assez cool coiffée d'un brag impressionnant puisqu'il aurait couché avec l'égérie d'une marque qui ne voulait pas de sa musique. Personne ne sait si c'est réellement arrivé, mais difficile d'oublier une telle punchline. Elle avait le visage de Nathalie Portman, elle m'a dit moi non plus je ne veux pas de vie de couple cette nuit, je veux me couper de ce monde qui dégoûte, bébé viens dans mon hôtel et on éteint les portables.
numéro 5, tenter le diable pour sortir de la galère, t'as gagné frère. Mais c'est toujours la misère pour ceux qui poussent derrière. Demain c'est loin, Ayam. L'encre coule, le sang se répand, la feuille buvard absorbe l'émotion, sac d'images dans ma mémoire. On pourrait facilement remplir un palmarès entier avec les punchlines d'Ayam. Mais s'il faut choisir, nous sommes obligés d'y aller avec Demain c'est loin, l'hymne épique à la pauvreté des banlieues. Animé d'une furieuse envie de monnaie, le noir tombé, qu'importe le temps qu'il fait, on jette le dé, faut flamber. Dès les premières minutes, Shuriken effectue cette pirouette linguistique de haut niveau. Tenter le diable pour sortir de la galère, t'as gagné frère, mais c'est toujours la misère pour ceux qui poussent derrière. Les rimes de la galère gagnent frère, la misère et pousse derrière s'enchaîne sans répit. Ces répétitions sonores fulgurantes évoquent aussi l'idée d'un cycle sans fin, puisque lorsqu'une personne réussit à améliorer sa situation, c'est souvent en assoyant sa fortune sur le dos des autres. Très fort. Numéro 4, je traîne en bas de chez toi, je fais chuter le prix de l'immobilier, Bulbi Booba. Bordel, quand on rentre sur la piste, on est venu teaser, claquer du pif. Le duc de Boulogne a toujours été connu pour la force de frappe de ses punchlines et on ne manque pas de choix avec lui. On trouve des punchlines majeures dans Rat des Villes et Jour de Paye. Sur le podium, il n'y a que nous. Tu veux t'asseoir sur le trône, faudra t'asseoir sur mes genoux. Mais son meilleur moment selon nous est cette fameuse ligne de Bulbi. L'état fait tout pour nous oublier. Si je traîne en bas de chez toi, je fais chuter le prix de l'immobilier. Ne cherchez pas les jeux linguistiques recherchés ici. Le message est clair et se passe de tout artifice. Booba est si dangereux que sa simple présence fait baisser le prix des maisons aux alentours. Simple mais efficace. Mieux comme un rat mort, libéré à tort. Petit prince du hardcore, je démarre au car comme un raptor. Numéro 3, Focus, j'étais comme un Allez l'OM, scandé par un supporter parisien. Amnésie Damso. Mort et son avenir proche, les anges de l'enfer l'escortent. Le hashtag vie tient peut-être d'elle, de son coup pendu à la corde. Damso a provoqué une onde de choc dans le rap game en 2016 avec son premier album Batterie Faible. Sur fond de trap mélancolique, Amnésie raconte une histoire tragique où il regrette la manière dont il a agi avec une femme. Trop jeune pour comprendre l'impact des mots, je m'en fous de ce qu'elle veut tant que j'ai ce qu'il me faut. Et pour illustrer à quel point il a été hypocrite, quoi de mieux qu'une comparaison avec le foot. Faut que j'étais comme un allé l'OM, scandé par un supporter parisien. La rivalité PSG-OM est l'une des plus intenses du sport professionnel. Selon Damso, impossible pour un parisien de supporter le club de Marseille. C'est vrai que ça semble assez difficile pour certains. Je veux t'entendre crier allé l'OM. Numéro 2, la banlieue a une voix, je ne suis qu'un de ses haut-parleurs. Le combat continue par 3, Kerry James. Voilà le son que j'attendais, surtout en période tendue. Moi je sors du 9-4, tu vite les coups tordus. En plus de 20 ans de carrière, Kerry James nous a légué des dizaines de punchlines mémorables. Son coup le plus fort est sur le combat continue par 3. Après un couplet quasiment chuchoté, on entend graduellement sa voix reprendre du volume et de la force jusqu'à ce qu'il balance la phrase choc. Kerry James n'est pas simplement un rappeur, il porte la voix de toute une communauté dans ses textes. Comme quoi, ce n'est pas la force de frappe d'une seule punchline qui compte, mais bien tout ce qui est venu avant. Je rappe sous la pression, je rappe sévère, je rappe pas torse nu, mais je rappe le ventre ouvert, je rappe vrai, je rappe thug, je rappe la paix en attendant que les balles pleuvent. Avant de révéler notre premier choix, voici quelques mentions honorables. Et c'est fou comme la lecture pour enrichir mes formules. Un petit courrier peut agrandir une cellule. Nulle intention de repeindre mon image, mais trop meubler mon âge. J'ai assez de vise pour faire du bricolage. Fallait que je te dise que mon bonheur t'est dédié. Tu peux marcher sur mon cœur car mon cœur est à tes pieds. Parfois les mots ne sortent pas. Mon Dieu, faut que je me dirige vers la mer. Mais bon, je suis de la pire espèce. Avant j'étais moche dans la tête. Aujourd'hui je plais à Eva Mendes. On est capable du meilleur comme du pire, mais c'est dans le pire qu'on reste les meilleurs. Vous pariez, un tour de parier, qu'il y a plus d'humanité dans un reportage animalier. Numéro 1, du pur son de Vermine sur la FM, c'est rare comme trouver des couilles dans le slip des élus FN. La loi du point final, Oxmo Puccino feat Lino. Ma vie est ponctuée de faits marquants, m'arrête peut-être pour un peu de regret. Quoi, étonné que je parle comme ça à l'âge que j'ai. Les amateurs de punchline connaissent par cœur l'album Opéra Puccino, où Oxmo balance sans relâche des métaphores plus imagées les unes que les autres. Mais le moment de gloire de l'album appartient plutôt à Lino, venu faire une apparition sur la loi du point final. Du pur son de Vermine sur la FM.
C'est rare comme trouver des couilles dans le slip des élus FN. Il fait d'une pierre deux coups en dénonçant deux réalités qui le dérangent. L'absence de rap de qualité à la radio et la lâcheté des élus du Front National. Une punchline exceptionnelle qui marque encore les esprits 20 ans après la sortie de l'album. Faut que ça cesse le clic-clic du clock, ma tête, mon bloc blesse. Je flippe même de foutre ma fouf en clockless. Faudrait qu'on cesse tous de croire que la vie c'est les boîtes, les belles Weston, les Aston Martin, les beaux pulls et les belles pulls. Êtes-vous d'accord avec notre sélection? Jetez un coup d'œil à ces autres super vidéos de Watch Mojo français et n'oubliez pas de vous abonner pour être au courant des nouveautés. Merde, arrête de pomper, mec.